When I saw his non-judgmental eyes. وقتی که من نگاه بدون قضاوتش رو دیدم. Somehow most of us can sense. خیلی وقتا بیشتر ما میتونیم حس کنیم. When the other person is judging me. که یک فردی در مورد من داره قضاوت میکنه. Or listening to me with open heart. یا داره به من گوش میکنه با قلب باز. من یه سوال دیگه دارم. چی از ما کوشش؟ ما با سرمون یا با خنده و اینا میتونیم حرکتی نشون بدیم یا فقط صامت؟ If I catch myself thinking about can I smile or not. اگه من خودمو پیدا کردم که دارم فکر میکنم که بخندم یا نخندم. It's time to remind myself. زمانی که به خودم یادآوری کنم. I would like to give my full attention to the other person. که من دوست دارم تمام توجهم رو به طرف مقابل بدم. If I do it and I'm not aware of it. اگه من انجامش میدم و آگاه نیستم که دارم انجامش میدم. Then that's great. اون وقت خیلی خوبه. It seems that comes from deepest level of. Yes. I know none of us, or I assume none of us are able to give our full attention for 10 minutes. من فکر میکنم هیچ کدوم از ما قادر نخواهیم بود که 100% توجهمون رو برای 10 دقیقه به کسی بدیم. Some people says we cannot do it even for 10 seconds. بعضیا میگن حتی ما نمیتونیم برای 10 ثانیه بدیم. But we can still try it. ولی همچنان میتونیم تلاش کنیم. And improve. و پیشرفت کنیم. I highly recommend for everyone to practice this regularly. من به همه جدا توصیه میکنم که این تمرین رو مستمرا انجام بدن. When I do it with my personal life. وقتی من این کار رو انجام میکنم برای زندگی روزانه خودم. I always set up the clock. من ساعت رو کوک میکنم. So we care about the time. ما به زمان توجه میکنیم. And it helps a lot to stop 1 or 2 times per week. و این کمک میکنه اگه هفته یکی 2 بار باشه. And to check with myself what is really important on this week to me. و اون وقت در واقع یادآوری میکنم که در طول این هفته چه چیزایی واقعا برای من مهم بوده. And listening to the other person. و گوش کردن به فرد دیگه. Partly it's a great practice to give my full attention to someone. معمولا این تمرین خیلی خوبه برای من که تمرکزم رو کاملا به کسی بدم. And it's a great possibility to get to know this other person from a much deeper level. و معمولا خیلی موقعیت خوبیه که فرد دیگر رو از در این سطح عمیق بتونیم بشناسیم. And if you didn't manage to go really deep و اگه شما موفق نشدیم که در این صبح به عمق زیادی برسیم. Doing something the first time may not be the greatest. یادتون باشه که خیلی وقتا اولین بار بهترین بار نخواهد بود. Maybe this surrounding was not so safe to you. ممکنه این محیط اطراف برای شما بحث کافی امن نبوده. Maybe today was not your day. ممکنه امروز روز شما نبوده. This way really helps me to receive the understanding I need. و این روشی است که میتونه به من کمک کنه تا بفهمم چیزهایی رو که نیاز دارم. Anything else before we move on? چیزی از قبل از اینکه پیش بریم؟ من برام خیلی جالب بود وقتی جیوا صحبت می‌کرد درباره حمله به خود، این تأکیدی که روی حالات جسمانی مثلا گرفتگی قفسه سینه یا این چیزها و اون من حس کردم که این تمایزی میذاره بین احساسات ما و اون حالت جسمانی. این مهم بودن بدن توی یعنی بجز این احساسات. خواستم ببینم اگر بشه یکم درباره این بیشتر توضیح بده. I think that's a really important question and we were talking about it in the break. این خیلی سوال مهمیه که ما در طول تنفس داشتیم صحبت می‌کردیم دربارش. And so most of the time in my experience before NVC communication happened up here. به واسه تجربه من قبل از زبان NVC ارتباط در حد مغز هاست. So I was listening with my ears and I was speaking with my mouth and I was understanding what was going on. با گوشم میشنوم، با دهنم میگم و با عقلم میفهمم. But one thing that has been really valuable to me in learning about NVC چیزی که برای من خیلی ارزشمند بود در یادگیری NVC is that I become aware that I'm communicating with my whole body and my whole being. اینکه من ارتباط برقرار میکنم با کل بدنم و کل وجودم. And so even with the idea of feelings or emotions, sometimes that can be up here.
حتی فکر و ایده احساس گاهی میتونه همین بالا باشه. And there are certain words that we use to describe things like anger or sadness. یه سری لغتایی هستش که ما سعی می‌کنیم این حالات رو توصیف کنیم، مثل غم، خشم یا هر لغت دیگه‌ای. But those words ultimately are trying to describe my internal experience in a way that connects with another person so that they understand me. تمام لغت‌ها دارن سعی می‌کنن توصیف کنن همه اون چیزی که در وجود من جریان داره و سعی کنم این رو انتقال بدم به طرف مقابل تا اون بفهمه درون من چه می‌گذره. So I think that leads really smoothly into this discussion of anger. من فکر کنم این به راحتی میتونه ما رو ببره به سمت این بحث خشم. Because anger, in my experience, has lots of different... I use the one word to describe lots of different experiences. برای من اینجوریه که لغت خشم یک توصیف برای خیلی اتفاقاتی که داره در اون وجود من میفته. And so my invitation is that everybody here can now start to look at the difference between how I name an emotion and the actual physical experience of that emotion. من فکر کنم هر کسی الان میتونه شروع کنه ببینه چه تفاوتایی پیدا میکنه وقتی احساس و اسمش رو میذاره یا اون تجربه بدنی که این قضیه داره. So for example, rather than just saying, oh, I feel sad, I feel angry, I feel frustrated. و به جای اینکه بگیم من احساس خشم دارم، احساس ناامیدی دارم، احساس افسوس دارم. I might notice that there's a tightness in my chest. میتونم ببینم که آیا تو قفسه سینه‌ام در واقع جمع شدگی و فشاری احساس میکنم. That my breath is really shallow. ممکن نفسم کوتاه شده باشه. Or that I have some kind of shooting sensations in my stomach. و یا یه نوع شلیک‌هایی رو در تو شکم احساس میکنم. And so that helps me to get even more present with the experience that's going on right now. با وقتی در واقع به احساس من خیلی it helps me to be more present with the experience. و در واقع بیشتر به من کمک کنه که خیلی بیشتر حاضر باشم با احساسم و تجربه‌ام. I notice that when I have that level of presence, that the feelings move through themselves. وقتی من توجه دارم که این حضور رو دارم با احساسم، نستم راحت‌تر جریان پیدا می‌کنه و بیشتر پیش میرم. So I wonder if that describes you. I have one suggestion. If you join to an NVC practice group, من بهتون پیشنهاد دارم اگه به گروه تمرین NVC میپیوندید. Maybe you would like to create 5-10 short list of feelings. ممکنه شما بخواید یک فهرست احساس کوتاهی درست کنید 5 تا 10 تا. And to give yourself a couple of weeks. و به خودتون چند هفته فرصت بدید. And then to identify what body sensation do you have when you experience those feelings. به خودتون فرصت بدید ببینید چه تجربیات بدنی دارین و چه بدنتون چطوری عمل میکنه وقتی اون احساسات رو دارین تجربه میکنید. Once I read a report what a group created from their own experience. وقتی که من یک گزارش رو خوندم که یک گروهی برای خودشون چه چیز رو فهرست کردن و چه چیزی پیدا کردن. And I was really impressed how precisely we can describe it. من متعجب شدم که چقدر دقیق ما میتونیم توصیف کنیم. So, would you like us to stimulate your anger or can you recall some anger? آیا دوست دارید که ما خشمتون رو بربیانگیزیم یا خودتون میتونید یه موقعیت رو یادآوری کنید؟ Okay. Because yesterday I tried to show you how good I am stimulating anger or criticizing others. چون فکر کنم دیروز بهتون نشون دادم من چطوری میتونم خشم رو بربیانگیزم یا در واقع انتقاد کنم. So I can improve insulting you. من میتونم در واقع تقویت کنم تحریک آزردن شما رو. But if you don't want it, ولی شما نمیخواید. would you like to start? For me, the biggest shift in relation to nonviolent communication and anger. برای من بزرگترین تغییر نسبت در ارتباط بدون خشونت و مربوط به خشم. It was the acknowledgement. تصدیق و پذیرشه. I'm not angry because what happened. اینی که من عصبانی نیستم چون. But I'm angry because I am playing the role of punitive God. من عصبانی هستم چون دارم نقش خدای تنبیهگر رو بازی میکنم. I
I claim to know who did right, who did wrong. من دارم ادعا میکنم که من میدونم کی درست انجام داده، کی اشتباه انجام داده. And how much punishment this person deserves. و چقدر تنبیه این آدم لایقه که دریافت کنه. And I have the false image I'm really powerful. و این تصور نابجا رو دارم که من واقعا قدرتمندم. It gives me a lot of energy when I'm angry. این به من خیلی انرژی میده وقتی عصبانی هستم. I'm very alive. من خیلی زنده میشم. So the best way I can describe my anger, بهترین روش که من میتونم خشمم رو توصیف کنم، whenever I'm angry, هر وقتی که عصبانی هستم، I'm dealing with an issue which is incredibly important for me. من با این موضوعی در ارتباط هستم که خیلی برام مهمه. Even if my brain says حتی اگه مغزم بگه I shouldn't be so angry with such a little thing. که من نباید عصبانی باشم در مورد یه چیز کوچولو مثل این. The other thing is true. چیز دیگه که درسته، I'm very likely to do something من خیلی ممکنه که کاری بکنم which make things worse. که کاری انجام بدم که موقعیت رو خرابتر کنه. I believe acting out of anger من فکر میکنم رفتار منبعث از خشم is equally dangerous به همون اندازه خطرناکه than suppressing it. که سرکوب کردن اون. So if I suppress my anger, اگه من خشمم رو سرکوب کنم، it's going to it becomes a negative energy in me. تولید یک انرژی منفی میکنه در وجودم. In my belief, it's very likely to destroy my body, so I get sick. من فکر میکنم که خیلی محتمله که بدنم رو از بین ببره و من رو مریض کنه. And sooner or later, I'm going to explode. و دیر یا زود من میرم منفجر شم. Like emotionally. حداقل عاطفی. So I do something in the worst moment. و من کار رو در بدترین موقعیت انجام میدم. So I consider it's very, very important to do something with anger. برای همین من فکر میکنم که خیلی خیلی مهمه که ما برای خشممون یه کاری بکنیم. I try to emphasize this. من سعی میکنم این رو تاکید کنم. Because sometimes I hear people, nonviolent communication wants us to forget about anger. چون بعضی وقتا میشنوم که ارتباط بدون خشونت از ما میخواد که ما خشم رو فراموش کنیم. And this is exactly the opposite I want to say. این دقیقاً چیزی مخالف با اون چیزی که من میخوام بگم. If I am angry, اگه عصبانیم، I want to deal with it. من میخوام باش رابطه برقرار کنم. The question is, سوال اینه که how am I going to deal with it? من چطوری میخوام باش مواجه بشم. First of all, I would like to transform it. اول از همه من میخوام اون رو تبدیلش کنم، تغییرش بدم. Because I would like to find the life-serving core of it. من میخوام در واقع محور در خدمت زندگی خشم رو پیدا کنم. Because there is a pearl in it. به خاطر اینکه مرواردی درون اونه. I would like to find that. من میخوام اون رو پیداش کنم. Anything else in theory? And so, as Eva said, anger is connected to all of this energy. همچنان که اوا اشاره کرد، خشم متصل به همه اون انرژی ها. And so, in my own experience, that energy is a huge clue to finding that life-saving core. برای من اون انرژی در واقع کلید اصلی است برای اینکه بتونیم اون محور اصلی رو پیدا کنیم، مرواریده رو پیدا کنیم. And then how can I express myself fully? و اون وقت چطوری میتونم خودم رو کاملا ابراز کنم. So that I can utilize all of that energy in a life-serving way. و اون وقت چطوری میتونم از همه اون انرژی استفاده کنم به روشی که در خدمت زندگی باشه. And so again, there's a difference between what I'm experiencing here و دوباره در واقع اون تجربه‌ای که من تو بدنم دارم and how I'm interpreting it up here. و چطوری تفسیرش میکنم اینجا. And so if we can kind of connect those two things, و اگه ما بتونیم دو تا رو به هم مرتبطش کنیم، then we can transform it and act in a life-serving way. ما میتونیم اون رو تبدیلش کنیم و اون وقت عمل کنیم به روشی که در خدمت زندگی باشه. Yesterday we already mentioned. دیروز ما قبلا اعلام کردیم، صحبت کردیم. Anger is like an avalanche. خشم مثل یک بهمن میمونه. If I don't catch my anger at the beginning, اگه من خشمم رو شناسایی نکنم در همون ابتدا، after a while my anger is likely to take me over. خشمم ممکنه که من رو در بر بگیره و از من پیشروی تر کنه. And I have the sense like I had no choice. I was just acting.
یعنی کنترل در دست بگیره، کنترل من رو، و اون وقت من فکر میکنم که راهی ندارم جز اینکه این کارو بکنم. My anger is always connected with a certain way of thinking. خشم من همیشه مرتبطه با روش‌های خاصی از فکر کردن من. If I'm able to change my way of thinking, اگه من قادر باشم که روش فکر کردنم رو عوض کنم، I can connect with what is really alive in me. من میتونم مرتبط باشم با چیزی که واقعا در وجود من جریان داره. I do not want to lose the energy of the anger, من واقعا نمیخوام انرژی خشم رو دست بدم. but I would like to be able to transform it and to express it in a more cooperative way. من در واقع میخوام اون رو تبدیلش کنم و استفاده کنم از اون انرژی به روشی که بیشتر همکارانه باشه. So whenever I'm angry, پس هر وقت که عصبانیم، it's a clear sign این یک نشانه واضحه I've lost connection with my heart. که من ارتباطم رو با قلبم از دست I دادم have lost connection with my life energy و ارتباطم رو با انرژی زندگیم از دست دادم because I got stuck up in my head. به خاطر اینکه گیر کردم تو مغزم. The only thing I can say, تمام چیزی که میتونم بگم the other person did something wrong. که نفر مقابلم یه کار اشتباه کرد. If I shift my thinking, اگه بتونم فکرم رو عوض کنم، then I can go much deeper. من میتونم برم تو لایه‌های عمیق‌تر. Any other question in relation to this theory before we go to practice? قبل از اینکه وارد عمل بشیم، آیا سوالی در مورد این تئوری که من توضیح دادم هستش؟ شما اول خشمگین میشید، عصبانی میشید، بعد سعی کنید کنترلش بکنید، میگه نه، اما اول سعی کنید عصبانی نشید. I don't believe I can try not to be angry. من اعتقاد دارم که ما نمیتونیم عصبانی نشیم. I would use a different word than to control my anger. من لغت دیگه ای رو میخوام به جای کنترل خشم استفاده کنم. I would say I do my best to transform it من میگم که من بیشترین تلاشم رو میکنم که اون رو تبدیلش کنم. because I want to use that energy. چون من میخوام از انرژیش استفاده کنم. You know, I can use the energy of the fire من میتونم از انرژی آتش استفاده کنم to heat the house تا خونه رو گرم کنم or burn it. یا بسوزونمش. So I would like to make my house warm. من دوست دارم خونم گرم نگه دارم. One more thing about that is یه چیزی در مورد این میخوام بگم as Eva said, it's not about suppressing anger. همچنان که اوا گفت در مورد سرکوب خشم نیست موضوع. And so it's kind of about realizing that when I'm feeling anger, in that moment I am anger. وقتی که من احساس خشم میکنم، وقت من خودم خشمم. And in a way kind of giving myself permission to experience whatever emotion comes up. و در واقع اجازه دادن به خودمون که هر احساسی رو که داریم، هر هیجانی رو داریم تجربهش کنیم. That anger is a part of the human experience. و اون وقت خشم یک بخشی از تجربیات انسانی است. And so I want to approach the world, you know, as a full human being. And so anger is an important part of that. و من میخوام با زندگی روبرو بشم و مواجه بشم با زندگی با تمام وجود یک انسان و خشم بخش از وجود من. Are you ready to do some exercise? آیا آماده اید تمرین رو انجام بدید؟ First, I would like us to go through one exercise step by step. The من whole اول group میخوام together. مرحله به مرحله یک تمرین رو اینجا انجام بدیم هممون با هم. Then I would like us to go through a couple of cases by ourselves. بعد من میخوام که ما به چند تا از تجارب خودمون مراجعه کنیم. And then go to small groups. و بعد بریم تو گروه‌های کوچیکمون. So it would be very helpful خیلی کمک کننده خواهد بود if everyone could choose one situation, اگه هر فرد بتونه یک موقعیت رو در نظر بگیره، one specific situation یک موقعیت کاملا مشخص when you got angry. وقتی که شما عصبانی شدید. Maybe you still have something when you are very angry ممکنه or a که little angry. ممکنه شما همین الان چیزی داشته باشین که خیلی عصبانی باشین یا یک کم عصبانی باشین. So the first step is when I realize I'm angry, اولین قدم اینه که وقتی من تشخیص میدم عصبانی هستم، take a deep breath. یه نفس عمیق بکشم. It always helps if I have some oxygen in my brain and my body. همیشه کمک میکنه اگه مقدار اکسیژن داشته باشم درون مغزم و بدنم. And then to acknowledge و بعد تصدیق کنم I am angry که عصبانی هستم.
and I accept my anger, و من میپذیرم خشمم رو، or I welcome my anger. و یا حتی خوش آمد بهش میگم. Because when I acknowledge I'm angry, وقتی که تصدیق میکنم که عصبانی هستم، I have this image I shouldn't be angry. من این تصور رو تو ذهنم دارم که من نباید عصبانی باشم. So automatically I try to suppress it. پس به طور اتومات خودکار من سعی میکنم سرکوبش کنم. I'm kind of embracing my anger به نوعی من در آغوش میگیرم خشمم رو، because it wants to be loved, به خاطر اینکه اون میخواد دوست داشته بشه، wants some gentleness. مهربانی میخواد. So maybe we can do this first step just to have 10 seconds of silence. پس ممکنه ما بخوایم 10 ثانیه سکوت داشته باشیم تا اولین مرحله رو انجام بدیم. So each of us can find one specific situation. هر کدوم از ما یک موقعیت خاص رو پیدا میکنیم که عصبانی بودیم. If you found a situation, اگه موقعیت رو پیدا کردیم، please identify the critical thoughts لطف کنید شناسایی کنید و اون تفکر انتقادیتون رو پیدا کنید which are feeding your anger. که داره تغذیه میکنه خشمتون رو. I'm never angry just because something happened. من هیچ وقت عصبانی نیستم چون اتفاقی افتاده. I'm angry because I think in a certain way about that thing. من عصبانی هستم چون من به روش خاصی دارم فکر میکنم نسبت به اون واقعه. I'm angry because I think someone should act differently. من عصبانی هستم چون فکر میکنم یه نفری باید یه کار متفاوتی انجام میداد. Give yourself a little time to identify these critical thoughts. به خودتون فرصت بدین این تفکرات انتقادتون رو بشناسید. So what are the judgments that you have about how the situation should have been? چه قضاوت‌هایی دارین که این موقع چطور باید می بود؟ Or what are the judgments you have about the person that you'd like to be different? یا چه قضاوت‌هایی در مورد اون فرد دارین که اون آدم باید متفاوت می بود؟ در واقع باید قضاوتی داشته باشیم که مثلا حالت مثبت رو بفهمیم. مثلا اگر نوید الان اینو نمیگفت خب من ناراحت نمیشدم، پس نوید رو در بعدی اینجور قضاوت دارم. Maybe we can just share examples. پس ممکنه ما بتونیم مثال‌هایی رو در میون بذاریم. So mine is when I hear my mother, مال من اینه که وقتی مادرم why do you have to go to Iran? میگه چرا میخوای بری ایران؟ Why don't you just stay at home? چرا فقط تو خونه نمیمونی؟ Then my life alienating thinking, my thinking which is not serving life, my critical thinking, تفکر انتقادی من یا اون جمله اولش این بود که اون طرز زندگی که من چیزی که منو داره از زندگی دور میکنه، بیگانه میکنه به زندگی، این جمله رو میگه. Mommy, you shouldn't be so fear driven. ماما نباید تو اینقدر ترسو باشی. You should connect with the love and joy of life تو باید با عشق و لذت زندگیت متصل باشی and to enjoy the possibilities comes toward me. و لذت ببری از موقعیتایی که به سمت من میاد. And anyway, you should support me manifesting my dreams. و به هر حال تو باید از من حمایت کنی تا من بتونم رویاهام رو واقعیش کنم. And you shouldn't be a burden on an extra difficulty. و تو نباید یه بار اضافه بشی رو دوش من. This is the thinking which makes me angry. این فکراست که من عصبانی میکنه. My expectation how my mother should feel, انتظاراتی که من دارم که مادرم چطور باید احساس کنه، what she should say. چی باید بگه I'm absolutely up in my head. و کاملا در مغزم. And so for my example, برای مثال برای من this was last week when we were in Afghanistan. هفته پیش بود وقتی افغانستان بودم. My training partner there همکار آموزشی من said, you're not fully with this training. به من گفتش که تو کاملا با این آموزش نیستی، همراه نیستی. You're talking about being in Iran. تو بیشتر صحبت میکنی برای اینکه تو ایران باشی. And so the thoughts that came up for me, فکری که اومد تو ذهن من، the judgments, قضاوته were that you're acting from, or she's acting
from fear. که اون داره عمل میکنه مبتنی از ترسش. That she never sees that anybody else wants to do the same thing as her. اون هیچ وقت نتونسته ببینه که کسی داره کاری میکنه مثل اون کاری که اون میکنه. That she always assumes that nobody is supporting her. اون همیشه فکر میکنه که هیچ کس حمایتش نمیکنه. And that ultimately she doesn't consider anybody else. و برای همینه که اون هیچ وقت کسی دیگر رو مد نظرش قرار نمیده. So pretty good list. پس این فهرست خوبی دارم. This is the way NVC trainers think about teaching. این روشیه که مدرسان NVC در مورد هم فکر میکنن. Would you like to join to the club? شما به این گروه بپیوندید؟ Okay, but this is just the first step. اما این فقط اولین قدمه. The second step I recommend, دومین مرحله که پیشنهاد میکنم، identify our specific observation. شناسایی کنید مشاهده دقیقتون رو. What exactly this person did. دقیقاً اون فرد چه کاری کرده؟ Please write it down. لطف کنید بنویسید. So my observation, مشاهده من، I kind of know به نوعی میدونم، my parents has no education میدونم که والدین من تحصیل نداشتن and I'm not sure و من مطمئن نیستم که if they can separate Iraq and Iran. که حتی اونا بتونن تفکیک بکنن بین عراق و ایران. So I just want to acknowledge this. من میخوام اینو تصدیق کنم They may have a good reason to be very worried. که ممکن اونا خیلی دلایل کافی داشته باشن که نگران باشن. So what my mother said, پس چیزی که مادر من گفت with a certain tone of voice, با یه لحن مخصوص، are you going to Iran? آیا تو به ایران میری؟ That's my observation. این مشاهده است. And that stimulated my thoughts. و این تحریک کرد افکار من. ببخشید فقط این جمله آخرش مشاهده بود. برای توضیحاتشون مشاهده نبود. تحصیل ندارن نمیتونه به ایران عراق. You know, if someone quits school at 14, اگه کسی مدرسه رو ترک کرده باشه در سن 14 سالگی، so I believe it's, you know, compared to me, I'm still in university. در قیاس خودم که هنوز تو دانشگاه، So they don't have education. If I'm very strictly, اونا if I'm very تحصیلاتی strict, نداشتن و خیلی it's a بخواه judgment. باشن، این یه قضاوت. And the same time, if I just want to have the fluency of communication, اگه بخوام جریان ارتباط رو داشته باشن to get us to the same page, که توی باشیم با هم و به یه I جا believe it gives you the information I would like to deliver. من دوست دارم اطلاعاتی رو که به من میرسه دریافت کنم و انعکاس بدم. And I assume they don't see clearly the difference. من فکر می‌کنم که اون نمیتونن تفاوت رو خیلی واضح ببینن بین عراق و ایران. Because I have experience about the geography knowledge, بخاطر اینکه من تجربه داشتم در مورد دانش جغرافی اونا which is only for the surrounding countries. که فقط در مورد کشورهای اطراف. So my observation مشاهده من was we were sitting at a table like this ما دور میزی نشسته بودیم شبیه این، with me here and her sitting here, من اینجا بودم و اون اینور نشسته بود and we were folding papers to be prepared for the Children's Day. ما کاغذها رو داشتیم تا می‌کردیم تا برای اون روز کودکان آماده‌اش کنیم. And I reached over to start folding paper, من با اون سمت رفتم تا تاش کنم and 5 seconds later و 5 ثانیه بعد she said, اون گفت I feel like I don't have any support from any of you. من احساس میکنم که هیچ حمایتی از هیچ کدوم شما ندارم. And she had tears. و اون اشک می‌ریخت. After identifying my observation, وقتی من مشاهده‌مو شناسایی کردم، I would like to make a long trip من میخوام یه سفر طولانی درست کنم. because I'm really convinced بخاطر اینکه خیلی متقاعد شدم it's based on a reliable scientific research. بر اساس تحقیقات قابل معتبر علمی، The longest distance on this earth. طولانی ترین فاصله در کره زمین. I hope our physician friends will approve me. امیدوارم که دکتران ما حمایت کنن از نظر من. Is the 40 centimeter between my head and my heart. این 40 سانت بین عقل و قلب منه. If you ever tried to go down here when you get stuck here,
وقتی شما اگه شما سعی کنید که از اینجا برید پایین، وقتی گیر کردید تو مغزتون، I assume you will agree with me. فکر میکنم شما با هم موافق باشید. So maybe another deep breath. پس ممکنه یه نفس دیگه And to identify. و شناسایی کنید. How do I feel when I hear my mother question? من چه احساسی دارم وقتی سوال مادرم میشنوم. And what are the needs involved in this? و کدوم نیازها درگیرن با این موضوع. In my case, در تجربه من I feel really scared and vulnerable. من احساس ترس کردم و آسیب پذیری. Part of me really would like to contribute to the well-being and comfort to my mother. بخشی از من میخواد سهیم بشه و در زندگی مادرم و راحتی اون. Because I really care about her. به خاطر اینکه برام مهمه. And I would like to help her in every way I know. و میخوام بهش هر جوری که میتونم کمک کنم. And the same time, و در عین حال I'm incredibly excited. خیلی هیجان زدم. I'm a little concerned. کمی نگرانم. And I so much would love to receive support. و خیلی دوست دارم که حمایت دریافت کنم. And encouragement. و ترغیب. And it would be so great. My mom would be one of my first choice. و مادرم یکی از اولین انتخاب‌هامه. If she would encourage me to go on my own path. اگه اون منو ترغیب کنه که دنبال جاده خودم برم. So to come from the idea. وقتی که من از اون فکر وقتی من از این فکر میام که She did something wrong. که اون یه کار اشتباه کرده. She is fear driven. اون خیلی ترسیده. And to acknowledge. و تصدیق کنم که regardless of my age. صرف نظر از سنم. I still would love to receive support from my mother. من دوست دارم حمایت مادرم دریافت کنم. That may seem a very simple thing. ممکنه خیلی ساده‌ای باشه. But for me it's a huge shift. اما برای من این یک تغییر بزرگه. To acknowledge my vulnerability. که تصدیق کنم آسیب پذیریم رو. To acknowledge my own fear. که بپذیرم ترسم رو. Of course I have some fear to go somewhere I have never been. البته من میترسم از اینکه برم جایی که هیچ وقت قبلا نبودم. Of course my excitement is bigger than my fear. و طبیعتاً هیجان من بزرگتر از ترس منه. So I would like to feed my excitement. پس من دوست دارم که هیجانم رو تقویت کنم. So I would like to go around and just to unfold all the feelings and needs I have in relation to this. پس من میخوام به اطراف توجه کنم و درون خودم بچرخم و تمام احساساتی که دارم شناسایی کنم و بازشون کنم. And the main one is the care about my mom. و یکی از اصلی ترینای اوناست توجه به مادرم. And my yearning for some support. و اشتیاق من برای دریافت حمایت. Thank you. So, when I heard my friend say that, وقتی من شنیدم که دوستم اینو میگه، I immediately felt a pressure behind my eyes. من فوراً فشاری رو پشت چشمام تجربه کردم. And a lump in my throat. و یه فشاری رو توی گلوم. And I was frustrated and angry. و من عصبانی بودم و ناامید. And deeply sad. و عمیقاً ناراحت. Because I have a need to contribute to her well-being. به خاطر اینکه من نیاز داشتم که به سلامت اون سهیم در سلامت اون سهیم بشم. And I'd like to be seen that I am doing my best to contribute to support her. و دوست داشتم دیده بشم که دارم بهترین تلاشم رو میکنم که ازش حمایت کنم. And I also have a need for support from her. و همچنین من نیاز به حمایت داشتم از طرف اون. And because underneath all that is that I really need to be on the same a sense of team or partnership. و در مهمتر از همه‌اش من نیاز داشتم که توی تیم باشیم و با هم کار کنیم. That we have a shared reality. تا یک واقعیت مشترک رو تجربه کنیم. So please identify your own feelings and needs in that situation you already wrote down. بس لطف کنید هر کدومتون احساس و نیازتون رو شناسایی کنید در اون موقعیتی که خودتون بر خودتون نوشتید.